Tuizan ah Pathian thu tawite in ruat tlang dingah Filipi bung 1 cang 1nak le Efesa bung 5 cang 27nak siar in Pathian thu ruat tlang cio uh si ti kha lo sawm hai si. Filipi bung 1 cang 1nak ah Jesuh Khrih sal Paul le Timote in Filipi khua ih um Khrih Jesuh ih mithiang pawl hmuahhmuah le bishop pawl le deacon pawl hnenah a ti. Efesa bung 5 cang 27nak ka run siar ding. Cutin kawhhran ropi cu bal kai lo, sawngkor lo le cuvek thil zianghman pu loin amah hnenih a hlan theinak dingah kawhhran cu thianghlim le soisel ding um lo a si theinak dingah a kholhfai si. A thu kan siarmi Pathian in thluasuahnak in peksak seh. Thlacamnak ka nei ding. Bawipa, cungnungbik kan Pathian, kawhhran nangmah in thisen in na lei ih cui kawhhran tla hi a feh dan ding in duansakmi hi kan theih theinak dingah thlarau in kan nun ah khal in sim awla nangmah ih duhzawng in kawhhran hi thiangfai le sawngkor lo le soisel kai celcel lo ih na duhzawng ke kan kar in na hnen kan thlen theinak dingin leipar kan nun sungah kan theih ṭulmi in sim aw. Jesuh hmin in thla kan cam a si kan Pathian. Amen. Hitawkah Baibal thu ihsin ka vun rel duhmi cu, Mirang ahcun Biblical Church Administration ti hi a si ding ih, Kawl ṭong cun a tindaw siman khan khuai chin ti sehla, kawhhran kaihhruai awk dan ti hin kan ṭong cun a tawi zawng in a si mai ih, himi hi Baibal sungah hin duan ciami hi Pathian hin a rak nei ih, cucu Baibal ih kawhhran a feh dan pawl kan zoh rero a si ahcun kawhhran hi ziang thawn so tahṭhim theih a si ti ahcun innsang thawn khal in tahṭhim theih a si. Pathian ih innsang a si vekin hi leipar ih kan innsang thawn khal vun tahṭhim sehla kawhhran ah ziang a um ti ahcun, pastor kan um, deacon a um, cuihsin kawhhran member a um. Cuvek thotho in hinah innsang ahcun ziang a um ti le cun pa a um ih nu a um ih fale pawl an um. Cumi ah nu in ziang vekin ka nung ding, pa in ziang vekin ka nung ding timi le a ṭuanvo pawl thei thluh sehla, fale khal in cumi hi thei thiam sehla, innsang hi nuam ṭiah hlo in um a awlte si. Ih cutikah innsang ahcun pa hi hruaitu a si ih, nu hin a bawm ding ih, fale pawl thawn ke an kar tlang ding ih, pa in khuivek ah a hruai ding ti le cun innsang hi mawṭaw thawn vun tahṭhim sehla, mawṭaw mawngtu cu zo a si ding ti ahcun pa a si. Khuitawk zin ah a mawng ding ti kha mitsing memmem ih duhduh ih mawn men ding si lo. Curuangah pa hi zu a ri ringring ih innsang kaihhruai dan ding khal ruat mumal lo vekin a um a si ahcun a ngai ngah lo si. Ih khui ah hruai ding ti ahcun Pathian duhnak lamzin ah a hruai ding. Curuangah mawṭaw a mawnmi kha, target a nei ding ih, cui Pathian duhnak lamzin ih a mawn ngah theinak dingah a mawn dan te a ṭha maw timi felfai tein nu in a zohpi in a bawm ding a si. Cule fale pawl hnangam tein sungah an to thiam ding. Cuvekin kawhhran khal pastor in Pathian duhnak a zir ding ih, deacon pawl in cumi sinpi dingin an bawm ding ih, kawhhran member in an zaten lungrual in deacon le pastor thawn Pathian hnaṭuannak ih ke an kar tlang vialvo a si ahcun, cui kawhhran cu Pathian in lam a hruai ding, duhnungza zet khal a si ding si ti hi ka run rel duh a si. Baibal sungah pastor dinhmun hi ziang vekin kan hmu ti len, elder ti le bishop ti le pastor ti hin a run hmang ṭheu ih, cumi tikah minung pathum a si, a si tiah hin kan mang tla a bang pang kei ti hi vun ruat sehla, elder ti hi ziang ruangah so a hman ti ahcun Judah pawl in, upat tlak hruaitu an neihmi kawhnak ah elder an rak hmang ṭheu ih, cucu thukham thar ahcun, pastor kawhnak ah khan elder a run hmang ve mai. A cang le bishop ti kha a run hmang. Ziang ruang so bishop ti a hman ti ahcun, bishop cu Greek pawl in an hotu relnak ih an rak hmanmi ṭongkam a si. Curuangah kawhhran dinhmun ih, Peter khal in, Paul khal in an vun rel tikah bishop ti khal in Greek pawl ih theihthiam dingin an hmang ih, elder ti khal in Judah pawl ih theihthiam dingin an run hmang. Cuihsin, Efesa sung kan run thlen tikah cun Ziangtin a vun sim te cumi pawl kaikhawmtu ah khin pastor ti kha hmang. Pastor ti cu a dik ve kan vun zoh si cun tuukhal tinak khi a rak si ti hi kan hmu thei si. Cule John, Thuthang Ṭha John bung 21 sungah cun ziang kan hmu ti ahcun Peter le hi ngakai an si, sinain an hlawhsam zet i cumi hnuah hlawhtlinnak an hmuh laifangah Jesuh Khrih in Peter, himi pawl hmuahhmuah nakin nangin kei in duhdawt maw tiah a sut si. Peter in Bawipa ka lo duhdawt a ti tikah Jesuh in ziangtin a sim ti ahcun ka tuunote pawl va cawm aw tiah a fial si. A voi hnihnak a vun sut sal lala, hi pawl hnakin nangin kei in duhdawt sawn maw a vun ti tikah Peter a lungkuai. Jesuh in ziang a fial ti le cun ka tuu va khal aw a ti. Mirang ahcun train a run hmang si. ငါ့သိုးကို ထိန်းလော့ ti ahcun Kawl ahcun a run hmang i. Cutikah cun tuukhaltu in tuu pawl kha an duhnak ah a thlun men ding si loin a ṭhing ding si, a khal ding a si ti khi hitawk ah hin a hmuh theih mai si. A voi thumnak Jesuh Khrih in Peter a vun sut le cu Peter lungkuai ruai roro rih si. Curuangah hin tawk ihsin ka vun rel duhmi cu pastor ṭuan dingah hin thlemnak le harsatnak tla tampi um thei ruangah khin leitlun thil le ri hnakin Pathian duhdawt ding hi a thupi hmaisa bik. Cucu Jesuh Khrih in Peter a rak sim zo, a rak tuah zomi kha a si ti hi tawk ihsi hin ka vun rel duh si. Curuangah khi Bible sungah ziangtin kan hmu hrih ti le cun Apostol bung 20 cang 28nak ah khan Pathian kawhhran amai thisen rori a leimi kawhhran cawm dingah Thlarau Thianghlim in an lakih bishop a lo ruah hai zo ruangah nanmah hrangah le tuurual hrangah fimkhur uh tiah khan a ti si. Hitawk ah khin bishop a run hmang. Cui bishop cu kawhhran cawmtu, Jesuh Khrih in a thisen ih a leimi kawhhran cawmtu, khaltu, hotu a si thu kha hitawk ah hin a vun rel. Curuangah fimkhur uh tiah a ti i, kawhhran ah hin zirhnak sual le ṭha lo lo rung lut lo ding te i rak kiltu ding khal hi hitawk ah hin pastor a si ti khi a fiang cih zet mai si. Cutikah cumi ding i a ruattu cu zo so a si ti cun Thlarau Thianghlim a si thu a sim. Cun hinah hin elder ti le bishop ti le pastor timi khi a fiang thei zetnak dingah Peter in hmun khat te a run hmang cu. Peter kuat khat bung 5 cang 1 ihsin cang 2 tiang kan zoh si le, nan lak i elder pawl kha Khrih i tuarnak pawl theihpitu le a rung lang leh dingmi ropitnak co vetu ding pa kei nan elder pi hin tha ka lo pe a si a ti. Curuangah Peter khin ziangtin a sim awk ti cun kei khal nanmah bangin elder ka si ve a ti. Cutikah a si le Peter kha kawhhran upa maw pastor so si ti cun Jesuh Khrih in ka tuu va cawm aw ti a fialmi kha si. Curuangah elder timi hi pastor a si ti hi Peter nun ihsin kan zoh si le fiang ngaingai si. Cutikah khai elder pawl kha ziangtin a vun sim peh hrih ti le cun nan lak i Pathian tuurual pawl kha kawhhran hotu nan si bangin a ti. Hitawk i hotu timi kha bishop a run hmang lala kha elder pawl kha kawhhran hotu nan si bangin, kawhhran bishop nan si bangin tiah a vun sim. Hinah ziangtin a vun sim hrih ti cun kawhhran hotu nan si bangin cawm uh tiah a vun hmang. Hitawk i cawm uh timi kha poimainos ti kha a run hmang i curuangah Mirang ṭong cun pastor ti kha a run si. Pastor uh, cawm uh, khal uh ti kha hitawk ah hin a run hmang. Curuangah elder pawl, pastor pawl, kawhhran hotu nan si vekin kawhhran kha pastor uh, cawm uh ti kha Peter in hitawk i run hman tikah cun midang dangpi kha si lo khan kawhhran kilkhawitu pawl kha hitawk ah pastor pawl kha a va simmi si ti hi kan hmu thei. Cuti kan vun tir ve tein a si len kawhhran ah pastor in lalnak a la ciamco ding maw si ti ahcun si lo, hinah cun a vun simmi cu. Curuangah tuurual pawl i zohṭhim dingin lal awter lo in um uh, rian sawn uh, tiah hin a run sim lala si. Curuangah hitawk i rian a timi cu deacon thawn a run bang aw lala i, hitawk ah pastor hin kawhhran hi rian ding, member zohṭhim ding i nun ding a si thu Bible in hinah hin nasa zetin a sim. Curuangah pastor i thupten kuak fawp ti vek, thupten zu in ti vek hi cu Bible thaw cun a kaih lo lawlaw, a ngah lo lawlaw mi kha si ti hi hitawk ihsi hin ka run rel tel duh si. Cutikah hinah hin pastor in kawhhran a kilkhawinak dingah hin tuukhal timi Bible in a ṭongkam i a hman ruangah tuu pawl i duhnak thlun in pastor hi a feh ding maw si ti ahcun ruah ding a um zet si. Kan ram ah hin Tuu pawl ih duhdahnak a hrun theitu pastor hi pastor ṭha ti vek ih ruahnak tla hi a um zik rero ve. Asinain, tuukhal in a ṭuanvo cu ziang so si ti cun tuu pawl Pathian duhnak ih fehter ding ih an theihthiam theinak ding ih zir ih Pathian duhnak ih kaihhruai ding hi a si. Cutikah Pathian duhnak an theih fiang ih an duhnak in Pathian duhnak ṭawmpi si ahcun Pathian duhnak ih kikar tlang hi a hlo ih deacon thawi hnaṭuan ding khi Bible ih pastor hna pekmi a si. Curuangah khin Thukham hlun ah kan zoh si len prophet pawl kan hmu si. Amos in Israel pawl ih an mawhsual zia pawl kha a vun sim tikah cun Israel pawl in an mai duh dan dan ih umter an duh tikah Amos kha an ngaih lo. Sinain Pathian cun Israel pawl ih duh dan dan hung thlun aw ti si loin Pathian ih a duh dan kha Israel pawl hnen ih phuangtu dingah a kawhmi rak si. Cuihsin Ezekiel khal kha Israel pawl hnenah thu hung sim ih, Ezekiel khal hi, Israel pawl duh dan dan ih vung um huahho ding si loin Israel pawl ih ṭulmi an theih dingmi Pathian thu simtu, zirhtu ding ih Pathian in a thlahmi a si. Jeremiah hi a thlah tikah a thu an rak duh lo tuk ih, aw, Pathian thu himi duh lo rori hi ti an um cun an thi thluh ding, an vuaicar thluh ding si ko ti a hmuh tikah hin Jeremiah hi a ṭap duah do rero ih, cucing khin Pathian duhnak a zirh rero thotho si tu. Curuangah ka rel duhmi cu hitawkah member khal in pastor kha kan duh zawng hlir tuahtu ih hman tum si loin amah hmangin Pathian in ziang so i sim duhmi ti kha kan ruat ve ih kan zir ve duh hi a ṭul nasa ti hi ka rel duh a si. Cun pastor ṭuan dan ah hinah hin Paul in Timote hnenah ziangtin a sim ti le cun Timote kuat hnih bung 4 cang 2nak ah khin, kamsuak thu cu phuang aw, a tikcu ah siseh, a tikcu lo khalah siseh, tiar ringring aw, thinsaunak hmuahhmuah le zirhnak hmuahhmuah thawn an mawhzia theihter awla kawk aw, tha khal pe aw, tiah khan a sim si. Curuangah i Pathian duhnak an pial deuh a si ahcun an mawhzia theihter kawk ding kha a siang. Cule khon kawk lir lawmmam cu si loin tha khal pe aw tu kha hitawkah hin a sim a si. Curuangah kawhhran member khal in pastor hmangin Pathian in nun in sim duh a si ding ti khal hi ruah thiam ve hi a ṭul ṭheu. Cun pastor khal in an tlin lonak lawnglawng zoh ih kawk rero si loin, kawk cu lawnglawng si loin tha pek khal hi a ṭul ṭheu ve si ti khi hitawk hi Timote kan zoh ihsin kan hmu thei. Cule deacon dinhmun ahcun hinah hin Bible ah ziangtin in sim ti le cun Filipi bung 1 cang 1nak kan zoh si le cun mithianghlim hmuahhmuah a ti kawhhran member hmuahhmuah a si. Cuihsin bishop pawl le deacon pawl a ti tikah pastor pawl le deacon pawl ti kha si. Deacon ti hi kawhhran upa kan ti lo hi, ziangahtile a dik bik hi riantu ti si. Judson cun bata a pian tikah tinṭhauh a ti. Cuihsin elder ti le bishop timi le pastor timi kha tin uk tiin bata a pian si. Deacon hmuahhmuah kha cu tinṭhauh tiin bata a rak pian. Tuni ah deacon ti kan vun hmanmi khi Greek ṭong rak si, a ṭha zetmi si. Cule hinah hin kan hmuhmi cu bishop le deacon pawl a vun ti tikah pastor le deacon pawl hi kut kai aw te ih hnaṭuan tlang ding a si zia hi hitawk Bible ihsi hin kan hmu thei si. John cakuat pathumnak bung 1 cang 8nak ahcun hitin sim. Curuangah thutak ih rongbawl tlang kan si theinak dingah cuvek mi pawl kha kan cohlang ding a si, tiah John in Gaius hnenah a sim. Gaius hi Pathian duh lutuk, rongbawltu khal duhdawt, ziangahtile Pathian thusimtu an si ruangah. Cuihsin kawhhran khal duhdawt em em ih Pathian ṭihzahnak thawi hnaṭuantu a si. Cumi cu mi tlaitluang zet a si, rongbawltu khal duhdawt ih Pathian khal duhdawt ih kawhhran khal duhdawttu a si timi hi Gaius ih mizia a si. Asinain cu lai lakah John cakuat pathumnak kan hmuh lehmi cu Diotrephes a um. Cui Diotrephes cu kawhhran ih mi thupi bik si rori duhtu a si a ti Bible ah khan. Cang 9nak le cang 10nak ah khin kan hmu. A ti thupi a tuk lawmmam ih cun ahcun cumi cun Pathian thuthang ṭha simtu John le khal khi a dokal ih a cohlang lo. Cu lawng men hman si loin ṭongkam siasia khal an par a rak ve. Cui ṭongkam sia a hman ih bakah John le pawl a cohlang duhtu pawl tiang hman kha a duh lo ih a dawn hai ih kawhhran ihsi hman in a suah hai. Curuangah kawhhran ah hin lal ngaingai, kawhhran hi Pathian rong kan bawlnak ding hmun a si, Pathian duhnak ih hna kan ṭuan tlangnak a si ti ih ruat lo ih mai lalnak ding ih rak tuah pang cu kan um ahcun zo thawn kan bang aw ti cun Diotrephes thawn kan bang aw si ti hi hitawk ihsi hin ka vun rel duh a si. Hinah ziang kan hmu hrih ti le cun deacon cu khuitawk ihsin ra suak ti le cun apostol asilole Tirhthlah bung 6 cang 2 ihsin cang 3 tiang kan zoh si le kan hmu thei. Kawhhran kha Jerusalem ihsin a rak ding ih an tluang ih an ṭhang dutdo. Sinain minung an tam rih lo thlang tikah cun, bawm awknak lamah khan thik awknak buainak kha rung um thlang a si. Cutikah khan 12 pawl in, Jesuh dungthluntu 12 pawl in a ti, khami kha pastor dinhmun ah ret a si. Cuih 12 pawl in ziang an sim ti le cun kha ko khawm aw uhla, Pathian kamsuak thu thlauthla ih cabuai hna kan ṭuan ding cu a remcang lo, a dik lo a si. Curuangah u le nau pawl, nanmah lak ihsin mi pasarih hril uh a ti. Cuih mi pasarih hril dingmi cu mi hmin ṭha, Thlarau Thianghlim le fimnak ih khat kha hril uh a ti. Cuih ruangah khan hitawk ih Baibal ih a sim vekin deacon hi zo vek minung an si ding ti cun mi hmin ṭha, fimnak le thlarau ih a khatmi an si ding. Ziangahtile cun kawhhran ih sumpai bawm awknak tla kha cubang pawl tawlreltu ding an si tikah mi yuta, mi felfai a si kha a ṭul hrimhrim a si. Hminsiatnak nei hnuai hi timi kha a ngah lo a si. Cumi pawl dingah khan mi pasarih hril uh a ti ruangah deacon a hriltu hi Baibal ah kan zoh si le cun kawhhran member pawl an si. Curuangah hitawk anmah hruaitu ding an hrilnak ah hin zalennak an nei. Asinain an hril dingmi kha, ziangvekmi an hril ding ti le cun mi hmin ṭha, Thlarau Thianghlim le fimnak ih khat an hril a ṭul. Pathian ṭihzahtu rori kha an hril a ṭul si ti hitawk ihsin kan hmu thei. Cumi pawl cun ziangtin a si ti le cun Timote cakuat pakhatnak bung 3 cang 10nak ah cun cu pawl khal cu hniksak hmaisak si ta hai sehla, soihnawm kai lo deacon dinhmun in rongbawl hai seh, tiah hitawk ah hin rak sim. Soihnawm kai lo deacon dinhmun in rongbawl hai seh, kawhhran hi rian hai seh, a ti duhnak a si. Cule Timote kuat khat bung 3 cang 8nak ah cun hitin a sim. Deacon ih mizia cu ziangvek si ti cun mi za um, leiphir nei lo, zuk hmawm khal tham lo, hitawk ah hin mi felfai si thu kha kan hmu a si. Curuangah deacon hi a ṭuan theitu ding Baibal ih a simmi pawl kan vun zoh ahcun tampi si, voi le khat ih sim thluh ding ahcun tam tuk deuh ih hi vialte hin ka run rel kei hi. Vun rel duhmi cu ziang si ti cun pastor le deacon hin kawhhran hi rian ih ṭuan tlang ding kan si timi hi hitawk ah hin kan hmu. Cun member kawhhran ahcun rung um leh si. Member ṭuanvo te ziangvek so si ti ahcun Filipi bung 1 cang 1nak kan zoh si le cun zumtu mithianghlim hmuahhmuah a ti. Cuihsin, bishop pawl a ti. Cuihsin deacon pawl a ti. Curuangah pastor, bishop le cuihsin deacon dinhmun kan rel zo. Tuah cun kawhhran member mipi dinhmun kan vun rel sal ding. Apostol bung 2 cang 42nak ah cun ziangtin sim ti le cun, cule apostol pawl ih zirhnak ah le pawlkom awknak ah le sangphelnak le thlacam in fek tein an um peh vivo, tiah khan hitawk ah hin Baibal in in run simmi kha kan hmu a si. Cutikah kawhhran member cu ziangtin an um tiah cun dungthluntu pawl ih zirhnak ah siseh, nitin pawlkom aw in an neihmi ṭawm aw in thlacam tlang in caan an rak hmang ti khi kan hmu a si. Cumi pawl lakah pastor le deacon hi ziang si ti cun riantu hna ṭuan ding, zirhnak an ṭul khalah zirhtu ding hi pastor hi a si. Nu le pa khan ka vun tahṭhim zo tikah khan nu le pa pawl tla hi tuni tiangah ruat rero ti pawl ah fate nan vun nei, nan fate an pitling theinak dingah cun kebeu tha tiang suah rori ṭan ṭul ṭheu si. Curuangah fate hi kan rian taktak si cu. Pastor le deacon khal in kawhhran member rian in a ṭuan ding si. Cuti vun ti le ve tein kawhhran member hmuahhmuah in pastor le deacon cu kanmah in riantu ding an si ti ih lal tak ih rak um teh theih maw ti cun theih lo. Ziangahtile cun fate fim cun nu le pa in an hrang ih nasa tak ih bang le taima ih hna an ṭuan zia an theihthiam ahcun nu le pa an upat ih nu le pa an ṭihzah ih an thu an ngai si. Curuangah kawhhran member khal hin ziangtin a si ti ahcun Hebru bung 13 cang 17nak ahcun nanmah a lo hotu pawl ih thu nung uhla an hnenah tlu lut uh a ti. Ziangahtile cuti nan tlu lut lo ih an ning nan hanter asile cun riahsia le ninghang cing ih hna an ṭuan a si ahcun nan hrangah hlawknak um zik lo ti kha Baibal in a sim a si. Annih hi cu, Pathian in ṭuanvo a pekmi si ruangah an ṭuan dan a dik le dik lo kha Pathian hnenah an rel ding ih Pathian thu ṭhen lai ding a si a ti si. Curuangah hin kawhhran ih ṭuanvo Pathian ih a pekmi pawl thu kha member hin ngai hi a rak ṭha zet si ti khi tawk ihsin kan hmu thei. Pahnihnak ah cun ziang si ti cun Apostol pawl ih zirhnak ah an um peh vivo ti kha si ruangah khan Jesuh Khrih ih zirhmi kha dungthluntu pawl in an zirh. Tuihsun ah cumi cu khuimi a si ti cun Baibal thu hi si. Curuangah Baibal thu hi ngaina ih Pathian thu zirh hi paih ding, taimak ding a si. Hebru bung 13 cang 9nak ah cun ziangtin kan hmu ti cun zirh awknak phunphun le danglam in hruai hlah aw tiah a ti. Curuangah zirh awknak kha Baibal a si taktak lomi, mumal lo zirhnak ih hruai pek theihmi kan si lo ding hi thil ṭul lawlaw a si ti khal hi hitawk ihsin ka vun rel duh si. Baibal zirhnak uar ding si ti kha ka rel duhmi si. Cun pathumnak ah cun ziang si ti cun pawlkom awknak. Pathian zumtu pawl pawlkom awknak nitin lungrual tein temple sungah an tongkhawm ringring ti kha Baibal sungah kan hmu a si, zumtu hmaisa pawl kha. Curuangah Hebru bung 10 cang 25nak ah cun ziangtin a run sim sal ti cun, mi hrekkhat in kan khawmnak kha an daithlan vivo a si hmanah kannih cu daithlan hlah uh si. Ziangahtile cun caan a nai zo si, tiah in sim si. Curuangah tuni ah kawhhran member in ziangso kan taimak ṭul? Hruaitu thu lun ding a si rualrual in, cun a pahnihnak ah cun zirhnak hi Pathian thu zir taimak ding a si rualrual in khawm khal taimak ding a si ti hi hitawk ah hin kan hmu thei si. Cun palinak ah cun ziang si ti cun sangphel in inn khat hnu inn khat ah sangphel ih lungawinak le tangdornak thinlung thawn rawl an ei khawm tiah khin hitawk ah hin a sim a si. Cutikah kawhhran member hi ziang si ti cun neihmi ṭawm aw si. Hi tu caan ah cun pahrai pakhat lai biakinn ah kan ken ih cumi khi harsa zohnak ah tla kan hmang, kan kawhhran ah cun cu lawng si loin thawhlawm kan pekmi tla khi harsa zohnak le damlo vehnak ti vek ah tla kan hmang. Cun missionary tla kan thlah ih hinah hin ka vun rel duhmi cu kawhhran zoh awknak, harsa bawm awknak ti vek tete khalah hin ziangso a ṭul tiah cun thinlung thianghlim a ṭul. Cun a dongtu lamah tangdornak a ṭul. Ziangahtile kannih in pe mal deuh maw, in pe tam deuh so ti vek men khal kha ruah buai a um thei si. Khenkhat in an rel ih kawhhran tla hi maw, saril cang lo men hmanah kawhhran kuai thei tiah an rak ti ṭheu ih, hi curuangah khavek lampang ah khan thinlung tangdornak kha a cotu lam khal in nei in lungawi hna thiam sehla cun a zemtu a ṭuantu khal in thinlung thianghlim te nei ih ṭuan hi a ṭul ngaingai si ti hi hinah hin ka rel duh a si. Netabiknak ah cun thlacam in fek tein an um peh vivo tiah a ti si. Kawhhran rengreng hi Pathian ih thisen ih a leimi Pathian fate umkhawm kan si ruangah thlacam in Pathian kan hun biak ih Pathian thu kan run ring ṭheu hi ṭul si. Thlacam dah lomi kawhhran cun Pathian thu a run dah lo, Pathian a bia dah lo tinak si ding si. Curuangah thlacamnak hi daithlan lamlam lo ih peh vivo ding a si timi hi tuizan ah hin ka vun rel duhmi si. Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak peksak seh. Amen.